Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Hadirin sidang jamaah salat Isya dan Tarawih yang dirahmati Allah. Malam nyoe geutanyoe ka tatamong keu malam nyang keulhèe daripada buleuen Ramadhan thon nyoe, nyang mana tataraweh malam nyoe juga memiliki keutamaan sebagaimana disebutkan oleh Rasulullah, "Wa fi lailatis salisah," wa watèe malam nyang keulhèe, malaikat geuseuru di bawah arasy. Peue geukheun lé malaikat, "Ista'nifil amal, mulailah engkau melaksanakan amal. Ghafarallahu ma taqaddama min dzambika," niscaya oleh Allah ka geuampuni dosa-dosa gata nyang ka lalu. Padahai malam pertama, malam kedua cit ka talaksanakan taraweh. Pakon óh malam keulhèe geuyue beuramal? Arti jih bèk piôh. Ya, gah lom. Meunyoe malam phon ka tapasoe goe dua, goe lhèe, inoe goe malam nyoe gah lom pasoe goe keupeuet. Ya. Jadi arti jih tetap bersemangat dan bersungguh-sungguh untuk talaksanakan ibadah taraweh. Teuma memang meuri kondisi cuaca yang sangat seuuem watèe uroe tapuasa membuat geutanyoe roh le tajieb ie bacut. Ya, maka jih óh watèe tataraweh lagèe nyoe, meukarat bacut. Lé badan ikeumeung beudôh, lé ie dikeumeung tron. Ya. Gaji teuka bron. Namun tetap semangat, ya Qawiyyu ya Matin. Tamohon bak Allah untuk geubri keukuatan keupada geutanyoe sehingga mandum taraweh mampu geutanyoe laksanakan meunan cit ibadah-ibadah laén. Keuseumpatan geutanyoe lam Ramadhan nyoe untuk beuseudeukah. Kareuna rayeuk faedah, leubeh-leubeh Ramadhan adalah buleuen nyang makbul doa, nyang geulipat ganda pahala. Nabi geutanyoe geupeugah, "Man istata'a minkum," soe mantong nyang mampu dari kalangan gata, "ay yastatira minan nar," bahwa dia dapat geupadok droe daripada apui neuraka. Jadi, soe mantong nyang mampu bahwa geupadok droe, geupadok droe, geuhalang droe gobnyan daripada apui neuraka, walau bisyiqqi tamrah, walaupun geupadok droe daripada apui neuraka nyan ngon siblah daripada boh kurma, falyaf'al, maka hendaklah dia berbuat, kheun Nabi. Walaupun ngon siblah boh kurma, falyaf'al, hendaklah berbuat ia. Jadi, meunyoe tapahami hadis nyoe, berarti siblah boh kurma nyan ék ipadok cit geutanyoe daripada apui neuraka. Leubeh-leubeh lom geupeugah lé Imam Al-Haddad, "Annal qalil indallahi katsir." Sesuatu yang sedikit, tapi meunyoe di sisi Allah itu banyak. Tajok ata bacut, tapi lam pandangan Allah, ata nyan ata le. Rot toh le padahai tajok bacut, geukalon rot persen. Rot persen jih geukalon. Miseujih geutanyoe tamiliki péng 10.000, tameuseudeukah 5.000. Maka seucara persen, seudeukah geutanyoe nyan 50%. Maka nilai bak Allah rayeuk. Pih na sidroe ureuëng na péng geuh nyan 1 juta, geumeuseudeukah 100.000. Maka persen jih gobnyan hanya 10. 10% bandeng ngon 50, leubeh rayeuk ata 50. Jadi, meunyoe tapahami lagée nyan, maka ureuëng-ureuëng gasien hana cara untuk geumeualasan, "Lôn hana sapeue na untuk meuseudeukah." Justru keuseumpatan keu ureuëng gasien lah deungon geumeuseudeukah, sehingga persen gobnyan leubeh rayeuk. Nyang na péng cit 10.000 sagai, 5.000 geujok. Ya, 50% seudeukah. Ya. Na ureuëng kaya péng 1 M, barô sadum ngon seudeukah ureuëng gasien bunoe meunyoe geujok 500 juta. Ma, na ureuëng meuseudeukah buka puasa 500 juta. Hana barang. Tapi meunyoe geutanyoe nyang na péng 10.000, tajeuet jok. Tajeuet jok 5.000. Nyoe kheueh nyang geupeugah deungon annal qalila indallahi katsir. Dan sibandeng-bandeng lé geutanyoe peue nyang geukeureujakan lé Abu Bakar. Ketika Rasulullah teungoh geukumpol dana untuk jak prang, oleh Abu Bakar geujok mandum, dan ata Abu Bakar le. Kon ata 10.000 geujok mandum. Ha, ureuëng kaya Abu Bakar nyan. Mandum geujok, hana tinggai sapeue lé, keucuali watée geutanyong lé Rasulullah nyang na tinggai Allah dan Rasul. Geujok mandum laju. Nyan ka hana tadong persen lé ata Abu Bakar. Ka habéh laju. Ya. Jadi meunan kheueh perumpamaan. Oleh karena demikian, nyoe keuseumpatan geutanyoe tameuseudeukah. "Kullu ma'rufin sadaqah," peugah lé Nabi, setiap buet keubaikan nyan seudeukah, hingga trok teuseunyum keupada syedara geutanyoe seudeukah. Geutanyoe nyang na keumampuan, bék pakék seunyum untuk seudeukah. Nah, tajak keunoe takhém-khém, bak agoe takhém-khém, takhém-khém deuh. Karena tabuka puasa han sép ngon khém. Ya, sabab geupeugah, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah." Senyummu pada wajah di hadapan temanmu itu adalah sedekah. Dan inti jih, sedekah nyoe seubeuna jih watée tanyoe jok kon tajok bak seseorang, tapi geutanyoe jok keupada Allah. Watée tameuseudeukah lé geutanyoe, nyoe seubeuna jih tanyoe teungoh tajok keupada Allah. Maka oleh karena tajok keupada Allah, han tajeuet teuoh tanyoe malée ngon Allah. Nak tajok bajée keu sidroe ureuëng, hakikat jih tajok jih bak Allah. Maka han tajeuet tatanyong-tanyong watée taduek bak ureuëng nyan, "Oh, ma bajée lôn jok baroe." Han tajeuet. Jadi ngungkit-ngungkit. Dan hana beurharab geutanyoe ureuëng nyan beugeubalah. Karena kon tajok keu ureuëng nyan, tanyoe, inti jih tanyoe tajok keu Allah. Ha, maka Allah lah nyang akan balah keu geutanyoe, boh geubalah lam beuntuk peue nyang geutanyoe jok ataupun dalam beuntuk laén. Jadi hana beurharab geutanyoe keupada manusia. Bék óh tajok seudeukah 10.000, taharab-harab singoh watée peureulée geutanyoe ijok lé ureuëng nyan. Nyan hana ikhlas. Tapi joklah keupada Allah. Maka Allah lah nyang akan balah. Beuthat lé ureuëng nyang geutanyoe jok bunoe hantom geubalah ata tanyoe. Ya. Di inti jih meunan. Dan bék taanggab ubeuet ata geutanyoe jok. Sehingga lé geutanyoe sabe-sabe, "Mapeue tajok seudeukah bacut? Watée kaya teungoh tajok. Watée kaya pih hana." Jinoe na péng 20.000, tajok ju seudeukah 10.000. Nyoe hana tapeugah, bah kaya ilée, kana péng teungoh jutaan baru tajok. Oh, ka kaya geujok pih 10.000. Nyan nyang leubeh meupalau. Meudeh watée 20.000 geujok ju 10.000, ka 50%. Nyoe geupreh beukaya ilée. Begitu kaya, 10.000 cit geujok. Atau boleh jadi han geujok-jok lé ka le. Umpama nyoe ka sayang. Lagée ureuëng peusaho seudeukah suboh, ha? Peuduek 10 céléng saboh, culok-culok, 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 seudeukah suboh. Oh, ban geubeuôt 10 céléng ka gon. Nyoe ka glah saboh Honda. Ka hana jadeh jok, ha? Ha, jadi bék lagée nyan, maka jih mulailah daripada yang terkecil, yang ubit, ya, bék geutanyoe merasa khek dengan tameuseudeukah tabacut, ternyata di sisi Allah itu banyak. Dan insya Allah berkah dan rayeuk faedah kepada geutanyoe bersama. Demikianlah, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.